Kuşburnu marmelatı doğal antibiyotik olarak da bilinir. Uzmanlar tarafından araştırılıp onaylanmıştır. Daha sonrasında yaban eriği ve yaban elmasının şekersiz vaziyetiyle diyabet hastalarına hitap eden bir üründür. Genellikle yazın daha fazla tüketiyoruz. Bunu meyve suyu gibi yapıp içebiliyoruz da harareti kesiyor, midenin hazmını kolaylaştırıyor. Sonrasında alış marmelatımız var. Alış marmelatı kalp ve damar hastalıklarına iyi geliyor. Siz de biliyorsunuz ki sarı meyveler kalbe ve damara hitap ediyor. Böyle bir özelliğe sahip. Ardından kızılcık marmelatımız var. Bu da yine şeker ve tansiyona iyi gelir. Onunla beraber kırmızı meyvelerin kan yapıcı özelliğe sahip olduğuna delalet vardır. Bunda öyle bir faydası var. Hepsi bunların dağda, ormanda yetişen meyveler, tamamıyla organik. Yani dağlarda kendi haliyle yetişen meyveler. O yüzden birçok özelliğe sahip, ilaç falan kullanılmıyor.